Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hakbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video
do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatao ng serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. The show starts in 10, 9, 8, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Let's Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maraming syudad nin Tabaco, Ligas, saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, World. Good morning! Magandang umaga po, Sir Will Nobora, Ma'am Joanne Borlagdan, Maria Elena Yamamoto, Madam Aileen, kay Sir Jerry Borse. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amiga. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Unyang pongal daw kita nin Biyernes. Thanks God it's Friday. Happy Friday po sa Gabos.
Petsa 28 na kita kang bulan na Nobyembre taon 2025. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-ore-restorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa tuya pong palibot, siyempre sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apwera po yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga riparo. Sa tuya po yan tatawa ni serbisyo sa laog kaining programa. Uy, duman po sa may mga kumpleanyo niyan, November 28. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre mga tugang naman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Mamsel Aragon. Ano man pong klaseng okasyon yan, dahil po nindo paglingawan ang sakuyang tugon ha. Pag day tabi kamo imbitado, day tabi magduman. Day magduman, pag day man po kamo imbitado. Siyempre tabi mga tugang saro pantugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri. Ta wara man tabi kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Good morning po from MDRRMO Gatchitorena Camarines Sur, sabi ni Sir Salde. Good morning tabi sa mga taga MDRRMO Gatchitorena Camarines Sur. Mabuhay po kamo dyan. Daman po sa may mga kamunduhan na sa muya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasyaman sa napuan nakakaram kaya. Amen. Thank you Lord. Salamat Lord sa panibago na naman aldaw na tinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Pakigiya mo tabi kami Lord kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin po nga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami Lord, marupok nagkakasala. Kaya Lord, patawad tabi Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Asin Ripa. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi, si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live. Kanyang pong Friday. Biyernes. Siyempre, digdilan po yan sa Bicol Net TV, kasurug kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan samuyang General Manager Maestro Neil Adtuon. Kasabay dyan si SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maraysa na kamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And siyempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po tabi Ma'am Joy Cargulyo ang maestres sa panahon. Good morning po sa mga taga dyan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Dyan po yan sa Gatchitorena. Si Sir Saldi, good morning. Kumusta po kamo dyan? Oy, fly din na! Biyernes.
Di pirangal daw na sana tapos na sa Nobyembre. Sa Lunes sa Disyembre 1 na. Malapit na po ang Pasko. Ano daw ang plano? Uy, kumusta po? Uy, pasensya na kamuha kasud makaya. Pig daya kita nakaprograma kasud matapig arayos ko so tinaral buni uwan. So sa muya kayang harong may tinaral bong sim. Muni nga niyo nagkarulugad akong biyo. May gwapang band-aid. Nag-construction ako kasod naka-kontrata kita pero bako tabi flood control naka-kontrata kita biyo kita nagkarulugad Sir Will lugon manuyan pa may mga igwa pang ebidensya sabi ni Sir Saldi dyan sa Gatchitorina, pwede databi magralaba. Nagpahiling na databi si Haring Araw dyan sa Gatchitorina. Magayon ang panahon na rin. Sige, very good. Di magralaba. Sarampay. Nani magmararaso mga dapat magmara. Ayaw, pasensya ha sa kasudma, pero okay na. May tinaral mo kaya duman sa mansion may mansion kaya kami Sir Saldi tinaral mo sa mga sim pagkaputi ko kan supigpakuan dahil naman palan puros na palan anay ay mo na dahil naman palan kinagkarabit dapat ako ano pangyari day bali yaw na ako uy anon mga reparo tagod niya si sa Indo Tabian may mga e-bike o kaya e-trike may bata may plano ko ta naman akong apod kaan dahil man ako pwede magbakal ta dahil man akong pambakal makisubli man ko ta ako yan baga sa mga picture charge na piglulunad-lunadan sabi mga tugang kang Land Transportation Office o kaya LTO ipagbabawal na dayan sa mga main road puon databi sa Lunes December 1 dadara ko po i-impound so mga e-bike, e-trike pagkamutabi nagbalag-balag dyan sa mga main road pasad-pasad ng main road dyan na sa nakamo sa barangay subdivision ining mga e-bike, e-trike puntabi sa December 1 ala bata na kung nakita maganda hiling naggayaw na dyan sa National Highway yaw sa sintro kasi iba nga ni ginibo ng pampasahero iya baga suting charge baga sana yan ano ano tabian masasabi nindo sige na ano masasabi nindo digitay pagbabawal na da sa mga main road ining e-bike, e-trike kapon databi sa December 1 bata kukumpis ka ron i-impound pag nadakop ka mo siyempre halimbawa pag dinakop ka mo dyan sa main road ano man ay titikit sa Indo tan driver baga kang e-bike dahil man kay lisensya wala dahil marestrado sa LTO yung mga e-bike na hiling yung siren good morning unian makamundo na barita kada kaagi pong Miyerkules matindi 11 po sugadan duman sa aksidente sa Tinampo duman sa barangay Libod Kamalig Albay nako embelto so sarong 10-wheeler tapos UB Express so pasahero kan UB Express saro sana so apod kay ni himalang nakaligtas so
Diyos Maria Joseph. Grabe ano, aksidente dyan sa Kamalig kanakaagi pong Miyerkules. Nangyari sa aksidente aga, mga 9:30, natapos sa retrieval operation, hapon na, mga 4:30 na. Tamatindi, pakasalpa ka kang UB Express kang 10-wheeler, na antugan pa kang truck ng 10-wheeler. Kaya swerte so nakaligtas ano. Ano yan? Uni pa! Igwa kaan makukuha totally tindog. Totally tindog kaan Sir Tabi. Talbo si Bubong. So bubong mo. Tay may dasamuya ko may naglista. Dahil man ako nagpaparano kayanta. Dahil man kita permi kasabay sa listahan. Pag dahil mo ninayos, di ka man sana mapiperwisyo. Para halat ka kan mga lista-lista nga. Yo, nagparalat ka sa lista. Pag nag-uran man dyan sa arong mo. Di ba? Kaya dapat ayusun mo yan Tabi. Ma'am Pebulata, good morning. Kay Boss Peter Encisa, good morning. Para kang lista-lista ngayon para podkan para pagpaparalaom ka kan mga lista-listang yan. Bubong ko, di ayusun mo. Abo mong mauranan. Tas sige bagasuran Tabi. Boss Peter Insisa, good morning. Good morning. Sige bagasuran kan mga nakaging aldaw. Perming baha sa arong. Nang nagbabaha na sa ibaba, nagbabaha pa hali sa taa. Kaya kaipuhan mong ayuson suwarong mo. Supimiro, ang rinalag ko sa natabi si Manong Siren, sa mga dahon baga kang batag. Pinaratong patong ko sa naduman sa bubong miso dahon kang batag. Iyo ang temporary kubo ng ito. Kang nag-init kang sarong aldaw, nagkaarala. Ay, nagtaragdo na naman. Pangyari. Sir Ronquillo Edward, good morning. Ano pa ang maray na bareta? Uni pa may maray pang bareta? Na nagtatrabaho ba ko? Dapat databi may tauna so 13th month pay bago mag December 24, sabi kan duli. Sana all. Sana all may 13th month pay. Sabi ni Manong Siren, sagana nga sa patubig. Pait magasuran digdi sa Albay mga nakaging aldaw para ngunyan tapos kasod medyo okay na sa panahon. Yo, Ma'am Rica Listana, good morning. Ano pang good news? Suni pa may good news pa. May good news man ng ERC. Warang purutulanin kuryente nationwide. Ngunya na Nobyembre sa Disyembre. Sabi yan kang ERC Tabi Sir Peter. Ibig sabihin pag dahil ka nakabayad ngayon ngunyan na November and December, dahil ka pwedeng putulan di kuryente. Paano man kaya Tabi Mr. Hulbutana, kami nga nga dahil pang kuryente ko niyan. Doon ako nalungkot. Nangyari. Ano nga yan, dahil puputulan gi kuryente na dahil panganing nga kaming kuryente. Pangyari sa mapako. Oy,
kay Ma'am Lorna Panyero, good morning. Panyero Violata. Kay Reo Ben. Kay Wilma Manuel. Good morning. Kay D. Belenso Angeles. Sino pa ito? Mga nakantabay sa tuya. Kay Sel Aragon and kay Sir Jerry Burse. Yan, so mga nakantabay sa tuya sa Bicol Net TV. Good morning, Tabi. Happy Friday po sa inyo. Yo! May magayon na bareta so ERC dahil databig portulan ng kuryente nationwide. Ngunya na Nobyembre sa Disyembre. Grabe baga, inaragyan kita kalamidad tapos patulan ka pagi kuryente. Ang problema, taday papanyanin nga kami natatakodan ki kuryente. Tay pa nakabali. Ano man ngayon parahit yan? Dahil pangani nga kaming kuryente. Tsaga-tsaga. Sige. O yan tabi mga tugangan, mga re-reparota ko niya na biyernes ha. Alas 7:25 na ang satuyang Philippine Standard Time ko ang tatabi mo ng linya kang pag-asa. Aramon tamo na magiging kamugtakan kan satuyang panahon ta weekend gunya. May karawat pati sa mga taga-albay media dyan sa Bulanggi. Yo. Amunta mo na ang magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Nasa linya na ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Apektado pa rin ng shear line ang silangang bahagi ng Northern Luzon at nagdudulot pa rin ito ng malawakang pagulan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley Region. Samantala, yung amihan, malakas pa rin ang pagbugso ngayon nitong hanging amihan at nakakaapekto rin sa natitirang bahagi pa ng Northern Luzon. Yung easterlies ay apektado din ang eastern section ng Central at Southern Luzon at nagdudulot ng maulap na papagurin at mataas din na tsansa ng malawakang pag-ulan. Maging ang Palawan na po ang Island sa din ng ulap na papagurin at sa epekto ng trough nitong si Severe Tropical Storm Koto. Ito po yung dating si Bagyong Verbena na nasa labas na po ng ating area of responsibility. At kahit nasa labas na po siya ng ating PAR, yung kanyang trough patuloy na nakakaapekto dito po sa Palawan Province. At para po sa ating impormasyon, ang kanyang location ay nasa layong 275 kilometers north-northwest ng Pag-asa Island, Kalayaan, Palawan. Taglay pa rin ito ang lakas ng hangin na 110 kilometers per hour near the center at gustiness na 135 kilometers per hour. Kumikilos ito southwestward at mabagal pa rin ang kanyang paggalaw. So sa ngayon, ang kanyang epekto ay yung trough po niya o buntot ay patuloy na nakakaapekto sa Palawan Province. Samantala para sa pagtaya po ng ating panahon, asahan po natin ang maulap na papagurin at mataas po ni tsansa ng mga malawakang pag-ulan dito pa rin nga po sa Cagayan Province, sa Isabela, Apayao, Kalinga, Mountain Province, maging sa Ifugao at maging dito po sa Nueva Vizcaya at Quirino dahil pa rin po sa epekto ng shear line. So sa mga kababayan natin dyan, patuloy tayo mag-ingat sa mga pagbaha at patuloy na banta po ng mga pagguho ng lupa dahil sa halos tuloy-tuloy na mga pagbuhos ng ulan. Shear line po ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern Luzon. Samantala yung amihan, nagdudulot din ng maulap na papawirin at mataas na tsansa pa ng mga pag-ulan dito pa sa Ilocos Region, maging sa Batanes at natitirang bahagi pa ng Cordillera Administrative Region. Magiging maulap din ang papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat-pagkulog dito po sa Aurora at Quezon Province. Samantala po sa rin po yan sa epekto ng trough o buntot nitong si Severe Tropical Storm Koto o yung dating si Bagyong Verbena.
At sa Mindanao at Visayas naman, makakaasa po tayo ng halos maaliwalas na papawirin sa araw na ito at mababa na tsansa ng malawakang pagulan liban sa mga localized thunderstorms. At ngayon nga po ay nakataas pa rin ng ating gale warning sa malaking bahagi ng Northern Luzon, partikular nga po dito sa Batanes, Babuyan Islands, Cagayan o mainland Cagayan kasama ng Babuyan Islands, maging dito po sa Ilocos Norte, Ilocos Sur at sa Kalayaan Islands. So yan po, etong dito sa Kalayaan Islands, epekto po yan nitong si bagyong Severe Tropical Storm Koto o dating si bagyong Verbena. Samantala sa Northern Luzon, ang cause nito ang nagdudulot ng maalong hanggang sa napakaalong kondisyon ng karagatan ay ang amihan on Northeast. Hindi po muna ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil sa magiging maalon pa rin hanggang sa napakaalon ng kondisyon ng ating karagatan doon. Samantala, in effect pa rin ang ating weather advisory. Ibig sabihin, 50 to 100 millimeters of rainfall pa rin ang pwede pong maranasan dito sa Apayao, Cagayan at Isabela. Dulot po ng epekto pa rin ho yan ng shear line. So sa mga kababayan natin dyan, mag-ingat pa rin ho sa patuloy na banta ng mga localized flooding, lalong-lalo na po sa mga low-lying areas at sa mga lugar na malalapit po sa ilog. By tomorrow naman ay posible pa rin ang 50 to 100 millimeters of rainfall sa Apayao at Cagayan. Epekto pa rin po ng shear line. Ang sunrise natin for today is 6:04 in the morning at lulubog ang araw mamaya sa ganap na 5:24 ng hapon. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang araw po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net Very good. Salamat tabi Pag-asa, yan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Pero may manggarari kita pa siguro ki panangga sa oran tabi Sir Rio Bien. Salamat ha. Mga parantabay niya to. Sir Mon Bubis Dakuya. Siyempre permiyan dyan may amihan tapos sigwa pang shear line. Kaya permisa na pa siguro yo. Dara sa nakiura ay kiuran. Magdara kiuran na rin. Magdara kipanangga sa oran. Pangyari man sa'yo mga. Sabi ni Sir Will, nagbabasketball ka pa man palan nga. Ano nga ya? Tataw ka pa man nga magpa-shoot. Apotayan si muna Bubis Dakuya kung paano ako magpa-shoot. Ano tabi Sir Analisa Bubis sabi doon sa Willie kung paano ako nagpa-shoot. Hindi ko lang mas makadalag. Pero sa pagpa-shoot, bago ngayon tabi Ma'am Mona Lisa Bubis Dakuya, maski ngaya piyong ngayaan si Sir nakakapa-shoot maski ngaya piyong maski ngaya pikit nakakapa-shoot yan. Naka daw ha. Sige tabi alas 7:32 na sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Sabi ni Muna, matibay nga magpa-shoot. Kaya lang nainot niyan tula. Ling mo na.
Salamat po sa MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali unsa na yan makuha tabi Madam Muna. Mamda kuya, dyan iyan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan iyan sa Rawis, Legazpi City. Haranihon na yan sa Jollibee, dyan sa Rawis. O kaya sa mga naghahanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Pagluwas nindo sa MBY Dormitory, kataning Jollibee. Kanya. Yo, MBY Dormitory, your home away from home. Salamat tabi, Madam Maylene. Ohayo gozaimasu. Ingat po, permi. Siring man mga tugang ang programang inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, sabay tama ng Capos Bilo Lotto Outlet dyan na yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa Lotto ha. Bako sa waiting tatada ko pun kamukan mga puli. Yo. Yan tabi mga tugang mga kabayan ng sutuyang mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. May gusto ka sa kuya, magharani ka ulan. Alas 7:34 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil mag-arali mabalik po ang programa, makalipas lang po ini. Balik eskwela na, tabangan ang sa ibang mga aki sa saindang pag-aral. Kaibang ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City, Guamansing Branch sa TV na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Abay, o mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang sa programa alas 7:36 na sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan. Dara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Madali unsa na yan makuha. Dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi kidor, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan ha. Sige po mga tog, ang oras na yan daraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela. Siyempre yaon dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet. Dyan iyan tabi mga tugang makukuha sa Barangay Tinapi, Poblasyon, Malinaw, Albay. Dyan po kamo magtaya sa loto ha. Bako tabi sa witi. Sige mga tugang, balik po ang sa indong lingkod. Ako mapogiraray si Manny Moxea, Mr. Hulbutana. Ngunyan tabing Biyernes, Friday.
28 na kita kan Nobyembre taon 2025. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pa, pigalata, doro diretso na po kita. Serbisyo Asin Reparo. Oh, sige tabi mga tugang alas 7:38 na. Iyo manangga dadi hain su contact number kang MBY dormitory. Ano to to so do ko masirip ko pa itong number. Ala to na chat ko na sa natabi sa imo Sir Willie Nobura. Rayon kay su kalendaryo day ko na nailing kung tama pa ni Madam Maylin so ining niya sa kalendaryo so contact number kang MBY dormitory. Baka makiano na lang kay Madam Maylin paki send na lang digdi sa sa satuyang messenger ining digi sa comment section may nag-i-inquire kaya kung da so number arayon kaya so kalendaryo to dahil ko na nailing may CP number duman na kaya lang arayo dahil ko nailing na maray dahil ko pwedeng ranihan. Di may naghapot kang CP number kang MBY dormitory. Pero madali na Sir Will Mako pag-agi mo dyan sa may Rawis baga o dyan kataling na nagad kang Jollibee. Kung pasiring ka sa Legazpi, Jollibee mo na sunod sa Jollibee, yun na yan. MBY dormitory. May pangaran man so building na MBY dormitory. Along National Road sana bago mag UST. Kung halikat tabako, Jollibee mo na, tapos MBY dormitory, tapos UST na. Sige. Madali sa yan, Makwa? Dali yun. Rani yun pati so. Okay, sige. Proses Bahado ba? Litartes, good morning tabi sa mga nakantabay sa to. Iko tabi ka mo ki e-bike. Sisay na may e-bike o kaya e-trike. Taon anong masasabi nindo ta? Sabi mga tugang digdi na ipagbabawal na databi sa mga pangunahing kalsada, sa mga main road, sa mga e-bike, e-trike, punda tabi sa December 1, 2025. Sigon niyan mga tugang duman sa ginibong budget hearing kang Land Transportation Office or LTO. Okay, sige. Itatawda ni Sir ni Madam Maylin so number kay Sir Willie. Tabaka bako na ining yaon digi sa kalendaryo. Yaon digi sa kalendaryo may CP number man. So duman mga tugang sa ginibong budget hearing kang Land Transportation Office or LTO na pag orulayan duman and now nambitad duman ni Senador Rapi Tulfo ang pagdakol kaining mga e-bike, e-trike na ang sabi digdi gari ngaya iyon na ngaya lugod so nagiging hari ng kalsada. Sabi mga tugang iyan ni Senador JBR Sito. So LTO sa paagi ni Chief Assistant Secretary Marcos laban sa mga e-trike, e-bike na nagbabiyahe databi sa mga pangunahing ruta sa maabot tabing Disyembre 1. Ibig sabihin sa Lunes na, December 1. Dahil na pwede na magbalag-balag sa mga e-bike, e-trike, sa mga national road, sa mga pangunahing kalsada. Sa mga pangunahing apod kay ini ining mga apod ka mga main road bata uni sa napatian matindi unan matindi digdi
dadakopon and i-impound. Gurano ang mahal man pati adi. May nahiling ako dyan. So, bilog na pamilya, mapasiring niya sa sentro digdi sa tabako. Nahiling ko, so bilog na pamilya yung sakay-sakay. Pasiring sa sentro gamit ang National Road. So, ibig sabihin, poon sa Lunes, dahil na pwede ito. Dahil na pwede. So, magagamit mo na si e-bike mo, si e-trike mo, sa sengong barangay. Dyan sa subdivision, iyon na sa nang gamit kang e-bike, e-trike. Ay ka nagmawas sa National Road. Pwede ka maglawas sa National Road kung dahil kinagdadakaw. Pag may nagdakaw, parehas hanggang sa mga daing restrong motor, daing mga lisensyang driver. Pag may nagdadakop, minapundo sa gilid kang tinampo. Daing mina, diretso, daing mina agi sa checkpoint. Nata, daing man niya kami kilisensya, daing man kirestrong motor mi. So, ayun yan ang mangyayari man araw kaya. Halimbawa ngaya pag may nagdadakop, sabay-sabay naman so e-bike, so e-trike. Digdisan na ngayon muna kita sa gilid. Pagkahali ngayon kan checkpoint, pwede na naman kita mag-aragi. Maurag talagang Pinoy yan maurag ang Pinoy. Takang kang pagbagyo baga, deng kuryente, di may nag-o-offer ba kay mga pre-charge? Andara-dara i-charge sa e-bike. Nangyari sa kinapa. Maray si Ma'am Joy Cargulyo, taday man iniki e-bike. Labot ko man niya kung darakopon niyan sa Lunes. Labot ko man niya kung darakopon niyan sa Disyembre. Day man niya kung e-bike. Di darakopon na palang tabi. Inda, sabi digdi. Ang sabi kayan, aapod kayo ni, alato na, tama pa ni, Sir Will hunitabi so number iyo pa manggiraraya di hunitabi palang Sir Will so number pakikopya mo na sana 0996 099969 o kaya pag may plus 63 baga di 0969 119-0203 09-969-119-0203 ayan ang alam ko daw iyo gari iyo parehas manggiraray so number 09 tama ba? May plus ay. Oni na sir. Forward ko na sa natabi sa imo. Naluma kita digdi sa mga. Okay, sige. So, ang sabi kaya tabi mga tugang, dapat ang e-bike rehistrado, di ba? Daiman iniki rehistro man agad sa LTO, di. Sabi kang LTO, kaipuhan databing rehistrado ang e-vehicle. Tapos dapat may lisensya ngayon ang nagmamaniho. May lisensya dapat ang nagmamaniho para ma-asigurar ang kaligtasan kang lunad. Asin, ano pa? Asin so mga nagagamit magkang kalsada, kang tinampo. Takadaklan bagang naka-e-bike, dahil mang kilisensya, dahil mang kiristro. Ang hapot mo niyan, paano halimbawa kung ako may e-bike? Sabi kang LTO, kaya buwan databi registrado, sa hindi pa parehistro. Kaya buwan databi registrado and may lisensya databi ang nagda-drive. So ibig sabihin, sarubro na sunod, igariyo, sarubro. Taluma ako duma. Naluma kita. Sarubro sunod. Sa ini pa parehistro.
may engine number man ang e-bike. Ikaw man yung engine number tabi, Sir Willie. Kasi, ili nga, ang motor baga, pag maparistro, kay ko yung chassis number, engine number, ining e-bike, igwa pa din eh. And paano maristro? Igwa na ba kaki mga batas na araw kini na i-restro ini? And dapat igwa na lisensya. Ibig sabihin, okay, so lisensya gari kay araw kini, so lisensya taman sa driver's license. Yo, anon maray? Daddy Joe Ebuega, good morning tabi. Sa intabi, paano ini? So pwede na sanang magagamit. Nganing day kiribok, dahil na po muna nindo paggamiton sa mga national road, sa mga main road, dyan sa lugar nindo, tanganin dahil madakop, bata, bako sana dakop, o kaya titikitan, i-impound. Sabi ka nga, i-impound. Ibig sabihin, pag nadakop, i-impound ando man sa LTO. Paano ang pagtubos mo kaya? Magrala pa yan? Ay, sayang. Sayang tabi, gura nunan, i-bike nyo yan, mahal mambaga yan. So, magagamit sa nanindo yan, dyan sa sendong barangay, kasi nga dyan masaod nga kamo sa talipapan nindo, o kaya sa mga suro subdivision, iyan ang magagamit nyo yan, e-bike. Pero, dyan man talaga siguro naka-design yan eh. Yung e-bike, kaya nga ni deng restro, taday man pwedeng gamiton sa mga national road. Kaya bagaday man ang lisensya, dawa day kang lisensya, pwede ka mag-drive ka yan. Pero, day ka man pwede maggamit kayo sa main road man ang gad. Wala man yung engine number, taang motor ka yan, parang motor man sana kang water pump. May serial number and model number tabi, igwa, may serial number and may model number. Gari man sana ini so, ngaya, dinamo, di ba nagpapadalagan kan dinamo? Gari man sana ngayon water pump ng motor kaya ang nagpapadalagan kan mga e-bike na yun man ang gada di. So, dahil man kaipuhan, dahil man palan talaga mararistro sa LTO. Taiba man ang classification kay ni sa motor, sa bihikulo, tayo nga ni e-bike, e-trike. Gari medyo malabo malabo ang ruro. Malabo ang ururot. Sabi kang LTO, dapat nga registrado. Pero ang aram ko kaini, sa mga LGU, may pigpapasar ng ordinansa na kaipuhan mong iparehistro so sa imong e-bike sa munisipyo. Nganing, apod kaini, may kakusgan ka muna ining motor na ining e-bike na ining e-trike na sa Indo. And pag nawara, igwa ka mo kihabol ngayon na registrado ang sa indong e-bike o kaya e-trike. May naraman ako kini gari sa tabako yata, gari may pigpasar ng ordinansa na kaipuan ang sa imong e-bike, e-trike, registrado. Pero, dahil man nagsasabi naman pwede ka nang mag-agi, pwede ka nang maggamit kang national road, mga pangunahing kalsada. Dahil man nagsabi naman, malangan ni unin magan mga tricycle baga. Ano mga tricycle? Dahil man baga yan, pigtutugutan ko na, base sa batas, dahil man sinta pwede magamit kang so national road. Pero pigkukonsiderar baga, ngunyan, ibagan nagiging transportation kan sa tuyang mga estudyante, so sa tuyang mga kababayan, iyon na ngunyan ang pinaka hari din ng kalsada pag abot sa piglulunadan kan sa tuyang mga kababayan, tricycle. Nag-aaragi bagayan sa mga pangunahing kalsada, mga national road. Una ang problema, pag nagkakaigwa kay aksidente. Nako, kawawa sa mga pasahero, anon makuha nindo dyan? Wala man ki, dahil man pwedeng ngayon, dahil ka man nga dyan tigpaagi, tapos dyan ka ngayon nag-agi. So delikadong maray sa mga commuter, sa mga pasahero, arin ito sa mga nagka-aksidente sa tricycle, na dahil man ki nagkakurubra, dahil lamang kinakuha ang mga insurance dahil man nga ni sinda pwede mag-agi dyan sa main road, sa mga national highways.
Oh, so yan ang problema man agad. Adi, bata dakulo nang unyan bagaan nagpapabakal ki e-bike, e-trike na yan. Mabintahon ta, dahil ka magagasolina. Pag naka-charge an sa imong e-bike hanggang malubat, pwede ka. Igwa na nga ni kan di solar. Igwa na nga ni kan na di solar na habang naiinitan, nagcha-charge sa baterya mo, maski sain-sain ka naman makaabot. Kundi iyo nga yan ang problema. Bako restrado, tayo man restrado sa LTO, nagagamit po kantinan po. O kaya databi po sa Lunes, December 1, sabi kang LTO, dadara ko po, dadako po na ninda mapuuna sinda. Ang problema kayo ni tayo impound. Pag in-impound mo andyan sa LTO, sigurado, sigurado, malala pa yan. Tapos na. Sayang kang pirak mo na pinagbakal mo kang e-bike nan e-trike na yan. Bako talaga malinaw na nga ta nagpaparabarakal kita kaya na bako pa malinaw dahil paki maray na batas na susundon pag-abot sa araw kayam. Pero pwede yan gamiton. Parehas yan kang padyak. Pwede ang gamiton dyan sa nasa barangay nindo. Dahil ka mo sa na mag-agi duman sa main road. Pero yun ang kanipig sabi ta, ang mga Pinoy baga maurag, pwede mong gamiton niya sa mga main road, pagdaki nandadakop. Pagdaki nandakop, lusot. Pero pag nagdakop, di po mundo, di mo na mag-agi, tangan hindi ka umadakop. Serbisyo asin reparo. Sige. May kinaaraman yan sa e-bike mga tugang. Grabe so nangyaring aksidente ka Miyerkules diyan tabi sa Libod, Kamalig, Albay. Imbuelto po sarong 10-wheeler truck tapos UB Express naali dyan sa Nabwa. 11 sugadan. Joseph. Pero may masortihon duman na sarong lunad kang ang sabi nga ni talagang dahil kibubuhay yun. Tapuira kang sunabangga na kang 10-wheeler UB Express naatugan pa kang 10-wheeler truck. Kaya ngayon dahil talaga kibubuhay yun duman sa UB Express. O kundi may saro na nakaligtas mga tugang. Ang istorya kay itong survivor na ito na turog da siya ka nangyari. Turog. Yugod mo yan. Turog kang nangyari. Tapos naging mataanasan na siya. Nasa luwas na siya kang UB Express. Nakalusot siya duman sa napasa siguro susalming ta nakatukaw da siya sa jump seat. Arin tabi Sir Willan jump seat sa tahaw. Arin ang jump seat dyan sa UB Express. Arin naman ang jump seat. So pigtuturo tigtutupi-tupi yan nasaro sa nakalunad. Halimbawa nakalunad na naman sa tulo, so pang-apat, so tigtutupi-tupi yan na natig-agihan kang pasahero na itupi sarong tukawan tangani makaagi sa pasahero. Iyan ang jump seat tatig sasabi. Sir Will. Ta nakatukaw databi ning survivor na ini sa jump seat turog. Nagimata databi ini nasa luwas na siya kang UB Express. Iyusa na ang survivor. Duman sa pasahero kang UB Express. Grabing himala di. Yugon mo yan na himala na yan. Turog ka. Dahil kang pag-aaram, pag mata mo, nasa luwas ka na, pinurot na siya duman sa matubig na lugar. Itinalbo, nakaluwas siya sa bintana. O iyo sa naso nakaligtas. Yugon mo yan. Matindi so nangyaring aksidente. Adita, so 10-wheeler na tabi mga tugang, ang sabi, duman sa pinangyarihan, garida tabi na waran kipreno mala nga ni nagpaparabusina na daa hasta iyon na nga nito na
na timing man sa UB Express na kasabata, talagang sinalpok sa UB Express. Apwera kang nasalpok na tabi Sir Topi sa UB Express, nadaganan pa, naatugan pa. Yugon mo yan. Saro sa nasusurvivor. Igwa ki Lieutenant Colonel na taga-Iriga ang nakasabay duman. Member kang Philippine Navy. Yugon mo an. Lieutenant Colonel babae. Naatugan pa so UB Express ka itong uni sa mga nagkagaradan sudra ining mga taga-Kamsur may 59 anyos, may 11 anyos, bali duwang taga Kamsur, as in 1 to 2 man na taga Gatchitorena, sadali taga Kamsur man hali sa alos taga Kamsur. May 22 anyos, duwang 22 anyos na nagadan. May 17 anyos na taga dyan man sa Nabua. Alos kadaklan haling ang UB Express Nabua to Legazpi ang biyahe, ang ruta. Kaya kadaklan mga taga Nabua, so mga pasahero kan UB Express igwa ki taga Legazpi, tigwa man na taga Legazpi nakasabay, igwan taga Ligaw, saro man na taga Ligaw 28 anyos, 44 anyos na taga Ligaw City, and may taga Naga City man na saro 37 anyos, tapos ining sarong 20 anyos na taga Camarines Sur. Ining so Lieutenant Colonel taga Iriga City, Lieutenant Colonel kang Philippine Navy, kasabay tabi duman sa nangyaring aksidente diyan tabi sa Barangay Libod diyan po sa Kamalig Albay. Iringa tabi kita. Grabing aksidente ni. Matinding aksidente ni. Sabi nga ni kang iba, talagang day kibubuhayon, tapuyer kang pakabangga ng gad, binangga ng makusugon pa, naatugan pa. Iringat po kita, ha? Serbisyo Asin Rispa. Ngunit wala ka pa. Hanggang kailan kaya ako maghihintay sa iyo? Bakit ba naman kailangan lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayon Oy, alas 8 na tabi, Primong Wilson, Sir Topi. ako hinahanap-hanap pag-ibig mo. Very gusto ko magkanta. At kahit wala Oy, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan pong aldaw kita ng Biyernes, 28 kang Nobyembre taon 2025. So iba niya tong pag-urulayan, dumana sa natabi sa 10 to 11 ta sa Bagong Malinaw. Atyan, 10 to 11 sa Bagong Malinaw. Sa pangaran po yan ni Maestro nila doon na samuyang General Manager si SM Sir Tony, sa pangaran ni Madaylin kang MBY Dormitory, Pasko na naman. City Councilor Riner Burse, kay City Vice Mayor
Kapos Bilo, Ay sa iyo ABC President Kapart Abila, asin sa Kapos Bilo Lotto Outlet. Salamat sa kapos po mga parantabay niya to. minsan Paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa. Ani pong mahiling magkaha. ka Param na po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya, si Mr. Hulbutana tabi ni. Sa Lunes naman kita magiribanan. Hindi po sa programang Serbisyo Sin Reparo. Happy weekend po sa gabos. Iringat po kita permiha. at kahit wala ka Okay, luway sana ang importante tabi makaabot kita sa satuyang padudumanan. Adios amigos. Domo arigato. Ting makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Serbisyo Asin Reparo. Sana ngayon Horacio Imperata laban sa mga bagyo at siniba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamumuto nama. So sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kaguranan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.